Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Khawqmuiq nanmuiq iqnan keuvlar nya, zaqni tsawrjawr aqdui paq zaq-awr, aqzaf iqnan coeqlar nya-ir, maernmr heugar yamq laf nya. Sanqpaq Miqyaer zawrmuiq baqdanae iqnan laer nya aryamq keuvni bidaef bijawr keuvlaf-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ya dzawgeuf, guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Yeqsur ni jav mya. Dawqpae garmanr jawr nae narhaq luf-eu gaq-euq nyir deuq, ghaq caw bif luf-eu gaq-euq nyir deuq, dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsofngaer-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq, mr ngae ya ja, khawf ngae ya dawr-eu guiqlanq deuq, Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov lar-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymrcif ghae tiqpov siqjir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae pyeufdov lar-euq garkawv naqbaq smr-anr aqduimaf tiq ghaq lof par dzawgeuf ma lawr. Dov-ir sanqbof yawhuiq 32-anr aqduimaf haw ma lawr. Dov-ir sanqbof yawhuiq 32 yawzaq 1-anr ma-eu Jarlif-anr ghoe nae dzawgeuf ghae ma de. Dov-ir sanqbof yawhuiq 32 yawzaq 1-anr aqduimaf haw ngae, Morseq gawqjawq-anr aryamq arcaev jawr myanr-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima maqmanr pyeuflar-euq mae laer boftaq-euq mae. Morseq shir-euq jeq nga laer tsawrhaq ghawqmya ghaq aerlar-euq mae. Erjirtuv mirkhanq-anr aqduimaf-anr sheuqdov laf-euq Miqyaer-euq arbar, Miqyaer-euq mawrkawr ngamaf-anr taev naeqlaf-awr laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Erjirtuv mirkhanq nae dovlar-euq deuq, Aqloq hawr-eu Hurlav-anr bae shar-euq mae. Erjirtuv mirkhanq-anr nae ngamaf-anr sheuqdov naeqlaf-euq Miqyaer-euq arbar mawrkawr taev naeqlaf-awr laer shar-eu mae. Morseq-aq maqpar jawr nga, Morseq-aq maqpar of ka le nga laer, Morseq Sirnaq gawqjawq-anr ghofle dav-euq 40 nan 40 mir tiqjeq maqdzaq maqdawr ni jawr-euq mae. Hawq khawf maqdzaq, ircuf maqdawr ni 40 nan 40 mir Miqyaer naeq-aer jawr-eu mae lawq. Morseq Sirnaq gawqjawq bae. Teu-euq baqdanae 30 40 nan byovkhaf-euq tsawrhaq tiq ghaq 30 40 nan byovkhaf laer aer-eu-aq maqawq beu lawq. 30 40 nan byovkhaf nar tsawrhaq tiq ghaq daef-eu aer maqawq-a lawq. Bawrtsanq bawrdanr tiq ghaq bidzaq maqjawr gar. Aerkhawf Morseq Sanqpaq Miqyaer jawrgar le-awr, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer 40 nan 40 mir jawr-euq mae. Morseq 40 nan 40 mir byovkhaf ler-euq baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima maqmanr lar-awr nae, ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov naeqlaf-euq Miqyaer-euq mawrkawr taev naeqlaf sher laer arcaev aer mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zaqmiqzaq hawr-eu zaqdeuq maqsawr ni, 500000 ghaq dzaeq-eu mae lawq. Irjirtuv mirkhanq nae dovlar-euq tsawrhaq heumyav myav-aer ghae-eu gar uiqle taq-awr nae aer-eu mirnae, maqor coer-aer maqghaqler-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq khoerdeuq nae pilaf-euq shuir deuq bi yur uiqlaf-awr nae, mawrner mawrkawr tiq mawr taedov-euq mae. Mawrner mawrkawr tiq mawr taedov-euq baqdanae, mawrner mawrkawr khoermawr shuir nae taedov laf-euq baqdanae, Irjirtuv mirkhanq nae dovlar-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq myaqdzaeq-eu bymr mawrner mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mae. Ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov-euq Miqyaer-aq heughaq lawr nga. Ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov naeqlaf Miqyaer-aq heughaq lawr nga laer aer aer uqduq tanq-eu mae lawq. Tanq diq deuq diq, boeloe diq deuq diq, caerler civ deuq civ civ-aer, cantanq nyae nyae nyae-aer-euq garnyae nyae nyae-aer jaceuq mae lawq. Heulof-aer ghae-euq baqdanae aqjeq pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, 40 nan 40 mir byanlar ngae nan, Morseq Sirnaq gawqjawq nae of ka le-euq mae. Dawqtawv ja nar maqja jir coer-a de. Aryaq nymr nymr laer ja ghae ma. Morseq Sirnaq gawqjawq-anr of ka le ngae, daega-anr gaqlar-eu tersar khoer, aqjeq-euq tersar ngeur mya laer narhaq-euq mae. Yawzaq 18-anr aqduimaf haw kar-euq. Aqjox boftaq nga, Ngar yagaq luf-eu tersar heu-aq, ghaqler-awr nae gur-eu tersar maqngeur nya. Ghaqler-euq tersar maqngeur nya laer aer-eu mae arlawq. ငါကြားရသော အသံသည် အောင်၍ ကြွေးကြော်သံမဟုတ်. Ngar yagaq luf-eu tersar-aq, ghaqler-awr nae gur-eu tersar maqngeur nya jeq. ရှုံး၍ ငိုကြွေးသံလည်း မဟုတ်. Smq ir-awr nae ngoer-eu tersar ghae maqhaw nya, maqngeur nya laer aer-eu mae. Heulof-aer aer-eu mae. သီချင်းဆိုသာ ဖြစ်သတည်းဟု ပြန်ပြော၏. Morseq yagaq luf-eu tersar, dawqcar car-eu-aq dawqcar car-eu mae jeq. Aerkhawf ghaqler-awr nae car-eu tersar khawf maqngeur lof-aer, smq ir-awr ngoer-eu tersar khawf maqngeur nya laer zanqler-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, Morseq ghof keuvle ngae, mawrner mawrkawr taef-awr nae uqduq tanqtanq-aer mawrner mawrkawr mae. Ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov laf-euq Miqyaer-aq heughaq lawr ngaq laer aer, uqduq tanqtanq-aer byawq gha luf ngae, Morseq nuima davlar-awr nae, aqyawf nae Sirnaq gawqjawq-anr baf lef-euq Miqyaer nae bofnaeq-euq zanrdawq khofdawq-euq terbyaf, khaqlo terbyaf, khoergawr dzaepav-euq mae. Mawrner mawrkawr-anr dzaedav ghae-awr nae, khaqlo terbyaf dzaepav-euq mae. Pyeuf dovlar-euq garkawv, garkawv heukawv, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq iqnan Kalizaq ma laer aer-eu mae. Shaq-eu jeq keuvle ngae maqdaq coer-a lawq. Nar-eu jeq keuvle ngae maqdaq coer-a lawq. Aqcawq ja bu ja doer, aqcawq naqgha jeq keuvle ngae maqdaq coer-a lawq. Kalizaq ma laer aer khawf, heu-aq, naf-aer taef-a siq. Morseq 40 nan byov khaq-eu baqdanae zanqler taq-awr nae, Morseq maqjawr-eu mirnae aqduimaf Kaqnaq mirkhanq ir-eu maqpar ir nya nga laer aqduimaf-anr sheuqghae-eu gharduq, ngamaf-anr sheuqghae-eu gharduq Miqyaer taev naeqlaf laer shar-eu baqdanae, Aqloq hawr Urlav maqghae nya-aer, shuir taf geuf-awr nae, mawrner mawrkawr tiq mawr taedov-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-eu gawr uqduq tanq-euq mae. Morseq ghofkar le ngae, zanqdui dui le mae. Teumirnae Morseq nuima paelar-awr nae, khaqlo terbyaf khoer, khoergawr dzaepav-euq mae. Jawrbo taq nga yawzaq 19-anr, ကျောက်ပြားတို့ကို ချ၍ တောင်ခြေရင်း၌ ချို့ဖဲ့၏. Arlawq, khaqlo dzaepav ghae nae, khaqlo oer jeq khaqlo terbyaf khoer mawrner mawrkawr dzaepyav dzae ghae nae pav-ir mae. Arlawq, khoerngae povjawr-aq, Aqloq hawr Hurlav-anr Morseq daeq mae. Morseq daeq ngae, Aqloq hawr Hurlav jaqmyawf myawf naeq-euq mae. Aqjox myawf naeq nga. Ngaq nae-euq shuir heudeuq mirtsaq-anr miqdzaq-anr bafpuiv ghae nya-a, mawrner mawrkawr yawr yawq pyeuf-ir nae dovlar-euq mae laer aer-eu mae. Ngeur maqsiq maqngeur maqsiq. Aqjox noeq nya, iqnan narhaq lof-eu aqnyir deuq, gaq-euq nyir deuq-or, aqcawq Jarlif yasiq tsawrganr anr-eu deuq hawr-eu, mirtsaq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae sawr haw-euq Morseq khaqlo terbyaf dzaepav ngae pov, tsawrhaq armyavni shir nga laer ngeur nar, tsawrhaq armyavni shir nga ngeur nar, yawzaq 28-anr gar haw nar mawr nga. မောရှေရှင် ယိပ်သည်အတိုင်း လေဝိသားတို့သည် ပြု၍ ထိုနေ့၌ 1000 လောက် သေကြ၏. Teungae nan tsawrhaq 3000 ghaq shir-euq mae. Ghawqshaq shaq-aer tsawrhaq 3000 ghaq shircawv-euq mae. Tsawrhaq heu 3000 ghaq maqshir yawkaq aqjox pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, khaqlo terbyaf dzaepav ghae-awr nae, mawrner mawrkawr dzaepav ghae-awr nae, Morseq nuima paerlar-awr nae dzaepav-awr nae, Aqloq-anr taef-awr nae, Aqloq jaqmyawf myawf-awr nae, Morseq heulof-aer gur mae. Yawzaq 26 haw nar yamawr mae. Morseq heulof-aer gur mae. Miqyaer-euq jawrpaw pyawq-anr bae yawf deur-eu tsawrhaq ngar jawrpaw lar-awq laer Morseq gur mae. Miqyaer-euq jawrpaw pyawq-anr yawf deur-eu tsawrhaq ngar jawrpaw lar-awq laer Morseq gur-aer ngae, yawzaq 26 aqduimaf haw kar-eu, တကားဝမှာ ရပ်လျက် ထာဝရဘုရား ဘယ်၌ အဘယ်သူ ရပ်နေသနည်း။ ငါ့ထံသို့ လာစေဟု ဆိုလျှင်၊ လေဝိအမျိုးသားအပေါင်းတို့သည် သူ့ထံ၌ စည်းကမ်းကြ၏၊ စည်းဝေးကြ၏။ Jarlif-eu tsawrkhanq lof boftaq, Morseq nuima paer duidui lar-awr nae, Miqyaer-euq jawrhaw pyawq-anr yawqdeuq armyav ghaq jawrle nga jawr paw lar-awq laer Morseq nae gur-eu ngae, Leqwir-euq tsawrjeuq deuq dawqtawvluf Morseq jawr paw uiqler-euq mae laer boftaq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, mirtsaq khoertav byawq gha caer gha-eu jeq, mirtsaq khoertav pyur byaeq-eu aryaq-anr, mirtsaq khoertav internet byaeq-eu aryaq-anr, mirtsaq khoertav lo saeqgaeq paw-anr tsawrmyanr dov-eu aryaq-anr, yawqghaq nav-eu pyur pov jav laejae mae, paw yawmuiq baf laejae mae, saeqkaeq yawmuiq tae laejae mae, lo yawmuiq tae laejae-euq mae. Mirtsaq khoertav yawbyawq yawmov, pyur ircuf anrlar nar yawbyawq jeq mr-eu laejae-euq mae. Yawbyawq jeq mr gar geuf-ir laf, Miqyaer jawr paw yawqdeuq laf laer, iqnan nymrcif aqduimaf tser kar-euq. Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq khoer myav ghae gar, Miqyaer-euq jawr paw pyawq-anr yawqdeuq deuq ngar jawr paw lar-awq, ngar jawr paw lar-awq laer kur ngae, Leqwir tsawrhaq deuq Morseq jawr paw uiqler jir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nar teungae nan nae daq-awr nae, Leqwir tsawrhaq-anr tirtav tserdov-awr nae, tiqjov sar-aer tiqjov, tiqjov sar-aer tiqjov, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqbax nar noeqpov lar-eu taqtaq-iq, maqnoeqpov lar taqtaq-iq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq tserbymr tiqbymr bi tafnaeq-eu gharduq Miqyaer noeqcaev-euq mae. Leqwir tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer jawr paw yawqdeuq-aq Leqwir tsawrhaq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, nymrcif aqyuif nyir deuq gaqhaw-eu deuq gaqhaw dur, maqgaqhaw deuq maqgaqhaw dur, zanqler paq-aer dawq tiqdawq aernaeq nya. Heugar yawzaq 28-anr tsawrhaq 3000 ghaq shir-euq mae laer boftaq-euq mae. Dzeuryaq-euq 17 bala-anr Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq jawrnan-anr bae guiqlanq shar shar-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq jawr-eu yaq-anr maqnoeq maqdur jawrgar, Pirlirtiv tsawrhaq teudeuq le-awr nae tiqpov daef-aer beuvler-euq mae. Teu-eu baqdanae tsawrhaq ghawqmyani shir-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani shir-euq baqdanae, Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr-euq yawhuiq yawmanr deuq heupov-aq, laqga maqpar taq ma laer, li ngae keuv guir beuv ma laer noeqcaev-euq mae. Arlawq, Irsaqleqlav mirkhanq arhu banae aqcawq caecawq sar ngae beuv lawnmr-aq, armyan ghawq ghaqler-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-euq mirkhanq khanqma aqyawf-anr bae ghaq bif luf-eu deuq, aqyawf-anr bae taf-eu deuq, maqngeur nar aqyawf naeq-aer nuijan durler-eu deuq, taqjanr taqbeuv or dzeur-awq, taqjanr taqbeuv or dzeur-awq laer aer-eu baqdanae, nyirnaq nyirnaq-aer jawrlaf-euq heupov-aq, aqyawfmaf jawrnan-anr bae Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer Miqyaer-anr guiqlanq shar shar jawr ngaeq-anr, tiqpov taef-aer aqyawfmaf-euq lanrkhaeq lavpav ghae-aer nae beuvler-euq baqdanae, nuima dzae lavnar naeq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, Morseq-euq yanr Morseq nae haqlo tarbyav baf dzaepav-awr, tanqpanq lanqma mawrkawr uqduq tanqtanq-aer caer gha ngae, Morseq-euq yanr Morseq tanqpuq-anr Morseq haqlo tarbyav dzaepav ngae, Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle-euq baqdanae, teugar tsawrhaq 3000 ghaq shircawv-euq lof-aer durni, dzeuryaq-euq 17 bala-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Pirlirtiv tsawrhaq nae tiqpov taef-aer-euq beuvlar-awr nae shir-euq teu, arnan aqyawf tiqnan aqyawf tiqyaq-anr bae tsaq mae laer, aqcawq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae aerdov taq gar ngar yagaq-euq ma. Ngeur hawr maqngeur nmr-aq maqsiq de. Arnan aqyawf tiqnan-anr bae tsaq-eu mae laer aer-eu mae. Aqjeq ghae mirnae heulof-aer guirbeuv beuv jeq keuvlar-euq laer aer-eu sharnoeq-awr sher. Morseq Miqyaer jawrgar le-awr Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafler-euq gar maqdawq coer-aer, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae Miqyaer yawshuif shuif laer povmawf-eu baqdanae, tanqpanq lanqma mawrkawr bi taev-awr tanqpanq lanqma mawrkawr uqduq tanq-euq baqdanae, Miqyaer nuima paer-eu jeq Irsaqleqlav tsawrhaq khoertav keuvle-euq mae. Arnan khoernan, mirnan nan 17 bala-anr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirbeuv beuvlar-euq khoer, aqyawf tiq ngae nan-anr tsaq mae laer aqcawq yasiq tsawrganr anr deuq nae aertaq gar ngar yagaq-euq ma. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nar aqdui nae yawmuiq mr-euq maqaer, aqdui nae yawdoer mr-euq maqaer, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu nuinoeq nae Miqyaer-anr jaceuq-euq maqaer, Miqyaer-anr maqgaq gar nae aqcawq bi hawmawr laer jaceuq-euq maqaer, aqdui nae mr-euq shar-euq yawqjeq navluf Miqyaer-euq maeqshi jalar jav nga de. Miqyaer-euq maeqshi jalar jav-eu mirnae, aqgeu ngae nan jalar khoer, aryamq tsaqlar-eu nga laer Miqyaer siqnya nga de aqnyir deuq-or. Teumirnae mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq ghaq-eu daef daef ngae, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr bae mr-eu navmaqtser, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr daef-eu navmaqtser, Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer, Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer, Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer, Miqyaer bidawq mawf nar dawq laer, Miqyaer bimr mawf nar mr laer, aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Miqyaer nar Morseq Sirnav gawqjawq-anr 40 nan 40 mir yafler-awr nae, ghoqkale ngae keuvni Morseq-anr dawqdawq-aer bijawr mawf-eu mae. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq yafkale gar maqdawq coer-eu baqdanae, Morseq khawf nuima paer-eu lof-aer, Miqyaer khawf nuima paer-eu jeq aqyawfmaf mrdov laf-euq mae. Teumirnae khoerngae nan smq her ghaq shircawv-euq mae. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Miqyaer-anr lafjeuq sarsar-aer, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Miqyaer-anr hawqdar hawqdar-aer daef kar-eu. Heulof maqdaef nar, mirtsaq khoertav pyeuflar-eu garkawv-aq, aqduimaf maqmawr nya nga de. Miqyaer tiq ghaq taef-aer mawrnya nga de aqnyir deuq-or. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr ngar par aer maeq mawf mir-a. Ghaq dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq ghoeq yawzaq tif-anr nae gui ghae nar, tiqkar karlan gui ghae nar-aq, Morseq Sirnav gawqjawq-anr davler-euq garkawv par boftaq-euq mae. Aqyaer heugar yawhuiq dawqmaeq maeq yawhuiq ghoeq yawzaq ghoeq-anr haw ngaejawr-aq, aqyaer lersaeq pav law mawrgoq maqsar, yeqgoq maqtawv-eu bae tanq bawq maqnaeq le-iq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq maqdzaq-eu yanr janr-eu tiqnan taef-aer janr-eu khawf, mawqnoeq coeq dawv daef-awr iqcaf khoer dzaq daef nae guiqlanq sharler-eu jawr-eu mae. Nawr khoer tiq khoer taef-aer maqdzaq-eu yanr par janr siq khoer. Nawr khoer tiq khoer taef-aer maqdzaq-eu yanr janr-eu uqshawq baw tur-anr nae, iqlanr caf-awr nae, iqcaf khoer yawlaq-awr nae, kawqpiq pyawq-awr nae, kawqpiq tiqdaev dawr-awr nae, iqcaf khoer dzaq daef-awr nae, aqshaq sanq-eu 12 laf keuv sar-awr haw tiqdaev par dzaq mae. Arlawq, haw tiqdaev par dzaq mae. Arlawq, aqduimaf maqdzaq-eu yanr janr aer-eu khawfni, Miqyaer geufmawf-eu jeq-aer maqjanr-a. Miqyaer Morseq-anr jov bi janr nga. 40 nan khawf ircuf ghae maqdawr-a aer beu. Iqnan aqduimaf saqlaq tiqdeuq-aq nar, ircuf aqdawr dawr-aer-euq shanq de laer maeq-eu jawr. Jarlif-anr haw nar ircuf ir miq aqdawr-a. Maqsanq nya nar ir taqsanq, maqdzaq-eu yanr maqjanr nya nar jir maqjanr khawf ghaq. Maqdzaq-eu yanr maqjanr nya gar nae, maqdzaq-eu yanr janr-eu laer tsawrmyanr ganrsaeq tavtav-aer, dzaq-eu dawr jeq taf uiq taf uiq-aer tiqdaev dzaq-eu ghawqmyani jawr-a. Arlawq, yawbae ba jir saqlaq tiq ghaq caf mae ngaq bae arlawq. Awr, haeq gar keuvlar jan-anr, jawrneu jawr smq nan-anr lawr maqsiq, ngaq nan-anr lawr maqsiq, aqduimaf pur maqdzaq-eu zanr janr-eu aqsaq sanq-anr arnan keuvlar mae de. Aqsaq sanq ngae nan dzaq-eu dawr-eu gharduq daq-eu tsawrhaq khawf dovlar ghaq mae de laer cawv nya laer aer-eu mae arlawq. Heulof pafkaq laer aer-eu mae arlawq. Maqdzaq-eu yanr janr ngae nan caf-eu gharduq par pafkaq laer aer-aq maqngeur le beu arlawq. Tiqpawf-aer arlawq sharnoeq-awq sher nyir deuq. Maqdzaq-eu yanr janr ngae nan dzaq-eu gharduq aqluq sher dzaq-eu damq-eu tsawrhaq-ir dovlar nga de laer paer maqdzaq-eu yanr janr nya lawr khoer. Dzaq-eu laer guiqlanq shar laer uiqler-euq. Aqyuif nyir deuq, ngaq lof-aer dawrcoe aernar tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima paer-a lawq, ghawqmya ghaq bya ngaq lof-aer aer deuq bya. Heu-aq ngar aer maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif-anr haw nar, maqdzaq-eu yanr janr laer nar tiqjeq maqdzaq, ircuf maqdawr haw maqdzaq. Nawr khoer tiq khoer taef-aer janrnya-awq nawq nav jav, naqli nyiq laf taef-aer janrnya-awq nawq nav jav, naqli smr laf janrnya-awq nawq nav jav, tiqnan janrnya-awq nawq nav jav, tiqjaw janrnya-awq nawq nav jav, baqlar tiq janrnya-awq nawq nav jav, ircuf taqdawr haw-ir taqcaf laer. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif-anr mawrlar-eu garkawv aer le. Ngar khaer maqngeur, ngar aer maqngeur, ngar yarkhaq dar maqngeur. Iqnan tsawrhaq yadeuq-aq maqdzaq yanr janr arnan aercaev taq-eu nae tiqdaev dzaq-eu mae lawr. Yawrngae nan dzaq gharduq taf uiq taf uiq-a lawr. Sharnoeq sher nyir deuq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluf mya lor, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluf mya lor laer, Miqyaer khaer-eu jeq mrluf mya lor aqduimaf-euq daefzir lafkhoer sharnoeq kar-eu. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq gawqjawq-anr davler ngae, 40 nan 40 mir le byov-euq kaq-anr maqdawq coer-aer, Miqyaer yawq-awr yawq-aer mirtsaq-anr taf-eu Miqyaer-anr povlar-euq baqdanae pyeuflar-euq nar-eu saertoer nar, tsawrhaq tiqnan taef-aer smq her ghaq shir-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, Miqyaer bi dawq mawf-eu jeq jav nar dawq kar-eu, Miqyaer bi byaerdzae mawf-eu jeq jav nar byaerdzae kar-eu, Miqyaer bi mr mawf-eu jeq jav nar mr kar-eu laer, nymrcif muiqdui dui-eu aryamq lafkhoer gaq-euq aqnyir deuq naeq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu heugar naq ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf.